Domuz. Ne kadar büyümüş ya. Sesine bak. Burnuna bak. Yemek istiyor ya. Yemek mi istiyor? Kızım doymaz ki. Domuz hayır vermeyin canım. Yasak. Bak teli de elleme dikenden. Burnunu elleyebilir miyim? Şuna burada bir tane küçücük bir taş ev. Tabi bu ahır gibi kullanılıyor. Domuzu da buraya bağlamış. Ama çok güzel gözüküyor. Tepede zaten kestaneler. Manzara harika. Şöyle. Oh.